teqbaylit kan i ttafeɣ iman-iw. Ad wen-iniɣ azul fell-awen, merḥba yes-wen, ansuf yes-wen ɣer Repentigny, tadukla taqbaylit n Repentigny, tidukla i yellin akk i medden. Ad awen-iniɣ, akken s-iqqar Ayt Mangellat, taqbaylit tefreḥ, ur ttenkaren ara, ayen ibnan f ṣṣeḥ ur iɣelli ara. Nekkni ass-agi, tidukla-nneɣ tebna f teqbaylit, ur cukkeɣ ara ad teɣli, ama d ass-a, ama uzekka. Pour cela que je remercie et je dis à tout le monde, sans exception, bonne année, aseggas ameggaz de 1970. Je vais juste finir mon propos en soulignant tous nos pensées vont à tous les détenus politiques et d'opinion, notamment ceux et ceux incarnés arbitrairement pour le port du drapeau amazigh en Algérie. Tous nos pensées vont à eux. Font un écho auprès de la communauté kabyle. Parce que vous autres aussi, vous luttez. Vous luttez pour votre liberté, vous luttez pour la reconnaissance de votre identité culturelle et de votre langue. Alors, comme vous le dites si bien, attention à l'accent, ad nirez wala ad neknu. Donc, je vous remercie. Je vous transmets les meilleurs vœux de Madame Lavallée, qui pouvait être présente ce soir pour la nouvelle année. Et passez une belle soirée et au plaisir. Aseggas ameggaz à tout le monde. Bonne année berbère. On dit la 2970e année. Tferḥeḍ s tmeɣra i txedmeḍ? Bien sûr, nefreḥ aṭas. Tɛedda akken iwata, bien, ça va. Pour la première fois que je suis à Montréal, quand même, ça va. Ferḥeɣ aṭas, merci. Leqdic lɛali, vraiment, ça m'a fait plaisir, yeɛni, ferḥeɣ aṭas imi d-usiɣ ar dagi. Donc, nettwali belli taqbaylit, quand même, tettnerni, teǧǧuǧug s les festivités-agi am Yennayer. Donc, am le 20 avril, am aṭas n tegnatin. Ncallah, neḍmeɛ ad dduklen Leqbayel. U ssarameɣ diɣenna tutlayt-nneɣ ad tennerni. Wa s-nmenniɣ akk Imaziɣen Yennayer ameggaz, i Leqbayel en particulier, i kunwi merra, ṣaḥa-nwen. Yeɛṭikum ṣaḥa. Merci. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Ad s-nini tanemmirt tameqqrant i waytmaten-nneɣ d yessetmaten-nneɣ n tdukli Yiqbayliyen n Repentigny i d-iheggan tameɣra, imensi Yennayer 2970. Ad s-nini lɛeslama-nwen i wid i d-irzan ass-a ar tmeɣra-yi. Aseggas ameggaz ara ɣ-d-yawin rrbeḥ d lehna. Tanemmirt i kunwi i d-yusan ad tqedcem di tmeɣra-yini. Ncallah d aseggas ara ɣ-d-yawin rrbeḥ, ara ɣ-d-yawin lxir, am akken i s-nnan, temlal tasa d wi turew. Nekki s yisem-iw, s yisem n Soummam Assurance, ad s-nini i Yiqbayliyen anda ma llan, s umata, ad s-nini i Yiqbayliyen n Repentigny, ayen tuḥwaǧem, aql-aɣ s idis-nwen, ayen yeɛnan asenkid, yeɛni les assurances, ama d tikeryas, ama d ixxamen, ama d ixfawen-nwen, ama l'assurance, win i d-irezfen ar dayi. Tanemmirt, taggara, Yennayer yelhan, d aseɛdi, d amerbuḥ. Aseggas ameggaz!